Ɛeslama Rebbi fell-awen, bonjour, azul, c'était la permanence électorale le FLN de la commune de Bouzguène. Nruḥ-d ad nẓer monsieur Achraf Slimane, tête de liste, ad ɣ-d-iǧaweb kra n les questions si teslemt-nneɣ. Tamezwarut, d acu le projet prioritaire i tettwaliḍ ilaq ad t-txedmeḍ rapidement i Buzgan u ad tdafɛeḍ fell-as? Wallah, msrek Rasulullah. Nekkni, ayen aɣ-cekkaben aṭas dagi, problème numéro 1, c'est le problème d'eau. Aql-aɣ ass-agi le 10 novembre. Aql-aɣ ass-agi le 10 novembre, mazal ur ṭṭerqen ara waman deg Uḍerḍar, donc zemreɣ ad k-id-iniɣ, il y a des villages ad ttawin aman 2 sswayeɛ par 15 jours. Ça veut dire ur nesɛi ara ula d 4 sswayeɛ i ccher. Alors, le problème numéro 1, d'ailleurs, yedda di le programme-nneɣ, les villages situés en amont, igad yellan iqerben ar wedrar akk sɛan les captages de source. Donc, on va faire la réfection des captages avec les conduites d'amener, ad nerr tiriwa, inchallah, ar imukan-nsen. Tagi, c'est les priorités, tagi, la tegr ifassen-nneɣ. Nesɛa, pour le côté ouest de Bouzguène, le côté sud, lǧiha n luḍa. Nebɣa ad sen-id-nexdem une station de refoulement dagi deg Uzaɣar avec un forage. Donc, ma nekkes déjà le côté-agi n luḍa, ça veut dire tettawi 3 jours i programme Bouzguène. Tagi, c'est des solutions rapides. Mais ad nazil, inchallah, au niveau de la wilaya, le ministère, bac ad ɣ-d-xedmen le raccordement-nneɣ, am nekkni am les communes nniḍen, à partir du barrage Taksalt. Donc, le problème numéro 1, nekkni d aman-agi, inchallah, ad newwet par tous les moyens, amek ad naf la solution en urgence. Les idées i d-tewwiḍ akkagi, bac ad tɛiwneḍ la jeunesse n Buzgan dans tous les domaines, amek i tettwaliḍ? Bon, la jeunesse de Bouzguène, ɛla kulli ḥal, 80 %, Allah ibarek, c'est des jeunes. Nekkni, dans le programme-nneɣ déjà, nebɣa ad nkemmel ayen i tebda déjà l'APC sortante-agi, les terrains combinés au niveau des villages, les maisons de jeunes, les stades. En même temps, on va faire des sensibilisations pour la dérive. Inchallah, ad nawi les docteurs ar dagi ara d-yessefhamen, ama f la drogue, ama soit au niveau de centre culturel, neɣ au niveau des villages, neɣ au niveau des lycées, bac ad ẓren d acu les conséquences gar leḥwayeǧ-agi. En même temps, inchallah, on va essayer de renforcer le CFPA-agi, la part des métiers. Xaṭer actuellement, il commence timidement. Zemreɣ ad k-id-iniɣ, il fonctionne à 20 %. Donc on va essayer, inchallah, d'améliorer la situation, le CFPA-agi, pour différents métiers. D acu les idées i d-tewwiḍ tijdidin akkagi pour améliorer la relation gar l'administration akked le citoyen? Bon, nekkni, ɛla kulli ḥal, mačči n wass-agi, nekkni nɛedda déjà, la population de Bouzguène tessen-aɣ. Nekkni, on est au service de tout le monde. Aql-aɣ ass-agi nxeddem la campagne électorale. Ad nettazzal ɣef tuddar bac ad ɣ-d-fken les voix, fken la confiance ad votin fell-aneɣ. Ulamek azekka ara sen-id-nesdewwir s uɛrur au niveau de l'APC ma nɛedda, inchallah. Donc, nekkni, on est au service de tout le monde. Inchallah, on améliore l'état civil, surtout l'état civil. On va instaurer une permanence tous les samedis. Donc, l'APC tezmer ad texdem 6 jours sur 7. Dagi, au niveau de l'état civil. Ayen yeɛnan les comités de village, ad sen-nexdem une journée spéciale pour les comités de village. Ticki llan les problèmes d'urgence, d nekkni ara iruḥen ar taddart-nni, mačči d taddart ara d-iruḥen ar ɣur-neɣ. Donc, inchallah, nekkni avec le public, nesɛa déjà, nɛedda déjà ssneɣ. Akka s-neṭṭalab akka ass-agi, ad fken la confiance, azekka ara nbedd ɣur-sen. Akka nettqellib akka ad bedden ɣur-neɣ ass-agi, ara nbedd ɣur-sen azekka. Akka i la région de Bouzguène, kac ḥaǧa i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, spécialement pour les élections? D acu ara d-iniɣ akka i la population de Bouzguène? Ad sen-id-iniɣ votiwt. Ffɣet-d ad tvotim. Votiwt ɣef win ken-iɛeǧben. L'essentiel, ilaq ad t-exprimim, ad nẓer est-ce que nesɛa une maturité politique. Ffɣet-d ad tvotim, inchallah, le 29, démocratiquement. U inchallah, win ara ixedmen lewqam i Buzgan, ad s-tt-yefk Rebbi, inchallah. U mebɣir ma ttuɣ aytmaten-nneɣ yellan i l'étranger. Lḥemdullah, tura, il y a des moyens de communication. Akka, tamezwarut ad ttsellimeɣ akk fell-asen, anda bɣun ilin. Ẓriɣ-ten sɛan nnif tmurt-nsen, sɛan nnif n Leqbayel n zik. Inchallah ad cbun i lejdud-nsen, ur ttettun ara tuddar-nsen, ur ttettun ara la commune-nsen. toujours est-il, zemren ad d-ɛeggḍen la famille-nsen nutni, bac ad ffɣen ad votin. Ncallah ad yili un grand changement i Buzgan. Yernu ma tefka-yaɣ la confiance nekni la population, ad twalim ncallah lesnin d-iteddun sur le terrain ma yekteb Rebbi subḥanahu. D ayagi sɛiɣ ad t-id-iniɣ. Wassalamu ɛalaykum.